Bisi brumni hai kheno taklai bisio bo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni philsini siba achaimani salno rwgwi BJP tangnogo kaisa nangkukmani service program khlaijakha. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharya, MLA Bhagwan Chandra Das no khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. মঞ্চে আসন গ্রহণ করার জন্য। Aswk puilano pandao manjaknai narwbairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulono Pradhan Mantri Narendra Modi ni philsini sibani pungmani salno rwgwi BJP tangnogo kaisa nangkukmani service program khlaijakha. Aswkni pandao manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharya, MLA Bhagwan Chandra Das, Papia Dotto, MP Naresh Bansal, State BJP Organization Chief Rabindra Rajono khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. আপনারা অবগত আছেন যে আগামী 17ই সেপ্টেম্বর আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির শুভ জন্মদিন। এই জন্মদিনকে সামনে রেখে পরবর্তী সময়ে আরও অনেক কর্মসূচি আমাদের পণ্ডিত দীনদয়ালজির আবির্ভাব তিথি থেকে শুরু করে 2রা অক্টোবর পর্যন্ত, গান্ধী জন্ম জয়ন্তী পর্যন্ত আমরা একটা সেবা পাকোয়ারা, আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব সিদ্ধান্ত নিয়েছেন সেবা পাকোয়ারা। এই সেবার মাধ্যমেই যে আমাদের সংগঠন নির্মাণ হয়, তার জন্য এই সেবামূলক কর্মসূচি, সেখানে রক্তদান থেকে শুরু করে, বৃক্ষরোপণ থেকে শুরু করে, সমাজের অন্তিম ব্যক্তি পর্যন্ত আমাদের পৌঁছানো, সেই বার্তা নিয়েই আমাদের আজকে একটা রাজ্য স্তরে ওয়ার্কশপ, মানে আগামী দিনে এই কাজগুলি, এই সেবা পাকোয়ারার কাজগুলি কিভাবে আমরা নিচ পর্যন্ত নিয়ে যাব, বুথ পর্যন্ত নিয়ে যাব, তার জন্যই একটা ওয়ার্কশপ আজকে এখানে রাখা হয়েছে। ধন্যবাদ। Aswk pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, phainai 17 September hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni achaimani sal hwnwi. Bini achaimani salno rwgwi service program khlaijakha salo. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.